א גוטן אווענט, ליל שישי, פרשת פנחס. ס'קוקט אויס, כ'ווייס נישט צו מ'האלט שוין אויסגעפאסט ווען מ'הערט עס אויס צו נישט, און די cup ליגט דא ליל שישי, כ'וויל נישט מאכן קיין שום מראית עין, so דא האסטו, ס'איז גארנישט דא, ס'איז נאר די ליל שישי cup, און ס'איז א שבעה עשר בתמוז, ס'איז actually שבעה עשר בתמוז ווען איך לערן ספרים, כ'האב נאכנישט אויסגעפאסט יעצט, אבער אפשר ווען מ'הערט עס אויס האט מען שוין יא אויסגעפאסט, so עס געזונטערהייט. ס'וואלט געדארפט זיין א פרייליכע טאג היינט, משה רבינו קומט אראפ מיט די לוחות, און מ'האט געדארפט זיין בתכלית השלימות, מ'קומט אראפ און מיט די לוחות אלעס, און ליידער האט מען געדארפט צוברעכן די לוחות, אבער מ'גייט באלד לערנען דא א אינטערעסאנטע זאך, אז מ'גייט מארגן צופרי לערנען אז ס'איז א אינטערעסאנטע זאך אז ס'איז געווען א גרויסע טובה דאס וואס די אייבערשטער האט געהייסן אז אז דאס אז משה רבינו האט צובראכן די לוחות, ווייל דאס אז די אידן האבן געזינדיגט די עגל, איז דאך א מפורש'ע לוחות, האט ער צובראכן די לוחות, שטייט שוין נישט מער דא, און האט די אייבערשטער געזאגט יישר כח ששברת, יישר כח פארן צוברעכן, smart move געווען, און כאטשיג ס'איז געווען א זייער א painful זאך צו זען דאס, דאך איז עס געווען א שטארקע move, א מורא'דיגע דרייסטע שריט פון משה רבינו, וואס ער האט געוויזן leadership, ער האט געוואוסט וואס איז די ריכטיגע זאך יעצט צו טון. די היינטיגע שיעור איז א קורצע שיעור יעצט, ליל שישי, פאר די וואס פאסטן נאך, עטס דארפטס נישט דערשרעקן, ס'איז 26 פסוקים, און מ'גייט עס ענדיגן אין אפאר מינוט ארום. אבער קודם וויל איך אויסרופן אינטערעסאנטע מעשה וואס האט פאסירט, און איך גיי עס איבערפארציילן בעזהשי"ת אין די זונטאג'דיגע שיעור, ווען מערערע מענטשן הערן עס אויס דעמאלטס. ווייל די ליל שישי האב איך באמערקט אז נישט יעדער איינער האט צייט אמאל, ליל שישי איז מען דאך busy יעדער איינער. אבער היינט אפשר די עולם פאסט נאך יעצט, קען זיין מ'הערט עס יא אויס. so, אינטערעסאנטע מעשה האט פאסירט דא. אפאר חדשים צוריק האט מיך א איד גערופן אז זיין זון איז אין שידוכים, ער האלט אינמיטן עפעס א זאך, און איך זאל מתפלל זיין אז בזכות די לימוד התורה פון אלע אידן פון חק זאל, אויב ס'איז באשערט זאל עס געשען גרינגערהייט און שנעל און אלעס ווי עס דארף צו זיין. און וכך הוה, מ'האט מתפלל געווען דעמאלטס, און די נעקסטן טאג האט ער מיך שוין געקאלט זאגן מזל טוב די שידוך איז געווארן. שמחה איז געווען גרויס, און מען האט מיר דעמאלטס אויסגערופן א שיינע מזל טוב פאר דעם חתן כלה דעמאלטס. ווען די חתן כלה האבן חתונה געהאט, איז פונקט בין איך געווען ביי א מצוה טאנץ אין לעיקוואד, האב איך דארטן געמאכט א שיינע מצוה טאנץ, איז געזיצן דארטן איינער פון פון די אידישע קינדער דארטן, פון די ברידערס, פון די חברים פון די פון די מחותן, און אויך א א ידיד צו מיך, און ער זאגט מיך, wow, ביסט available מארגן? יא, וואס איך האב א שבע ברכות, מזל טוב. איך קום צו די שבע ברכות, ווער איז די מחותן דארטן? ווער איז די חתן כלה? די חתן כלה וואס זענען געווארן חתן כלה דעמאלטס מיט די ברכה פון די חק. איז די מחותן געזיצן דארטן, ער האט געזען די חתנים, זיין זון די חתן האט געהאט חברים דארטן, האט ער אנגעווינטשן די בחורים דארטן, ס'איז געווען אפאר בחורים, אז זיי זאלן ווערן א חתן שנעל, זיי האבן געדארפט אלע שידוכים, געגעבן א געזונטע ברכה דארטן, און נאך צוגעלייגט אז אויב גייט איינער ווערן א חתן within די נעקסטע 30 טעג, געט ער א שיינע נדבה פאר די חק. און וכך הוה, ער רופט מיך אן, guess what, די חתן כלה זענען געווארן, איז דער חתן געווארן א חתן מיט די כלה, און אזוי ווי איך הער די נאמען, האב איך געזען אז איך קען דעם חתן, און נישט נאר דאס, נאר איך האב פונקט געטראפן דעמאלטס דעם בחור, איך האב אים שוין נישט געזען זייט אלס יונגל, איך קען זיין טאטע, און גלייך האב איך אנגעהויבן, איך מיט מיין רעבעצן, מיין רעבעצן איז א שטיקל שדכן, איך בין דער בדחן, זי איז די שדכן, זי טוט די שידוך, איך טו די בידוך, און מען האט גלייך אנגעהויבן ארומצורודערן, ס'האט גענוג אויפגעוועקט די זאך, יענע שידוך וואס מען האט געהאט איז originally נישט געווען, זעט אויס, זיכער געווען נישט פאר אים, והא ראיה ס'איז נישט געווען פאר אים, יענע מיידל איז גראדע געווארן א כלה, און קיצור. און יעצט די פאריגע וואך איז דער בחור א חתן געווארן מיט א פיינע געלונגענע שידוך א מיידל, so ס'איז געלונגען און ס'איז געשען בזכות די לימוד התורה וואס אידישע קינדער לערנען תורה איבער די גאנצע וועלט, ס'ארבעט, און שידוכים מעג מען מאכן אפילו אין תשעה באב אויכעט, so אפילו די מענטשן וואס פאסטן יעצט, עטס קענטס שוין יעצט אינזין האבן א שידוך, איר קענט אלע לימוד התורה זאל זיין פאר שידוך, און אז מען מאכט א מעשה דערצו און מען זאגט צו געלט פאר א מוסד, ס'האט צו א מורא'דיגע זאך, ס'איז ווי א פדיון כאילו, מען לייגט אריין דארטן און טאמער חס ושלום ס'איז דא any blockages ווערט עס unblocked, ווייל תורה איז מגן און מציל, ס'נעמט אוועק אלע די די blockages, און ווער ס'וויל קען זיך אונטערנעמען יעצט אז אז ס'זאל ווערן א שידוך פאר יענעם אדער פאר דעם, און מען נעמט זיך אונטער, זעט מען דא אז מען ווערט געהאלפן, ס'איז א אפענע מעשה יעצט, זאל מען יעצט קענסט פרעגן דעם חתן כלה אליינס, so מזל טוב סרולי. מזל טוב סרולי לאווענטאל און די כלה איז בת שבע האכמאן, מזל טוב מזל טוב, און מ'זאל אייביג נאר הערן שמחות געזונטערהייט, און אם ירצה השם ס'איז דאך דא נאך אפאר בחורים דארטן און אלע קענען נאך ווערן, אם ירצה השם דא אויך attention שדכנים. so יעצט גיימיר אריינגיין אין 26 מיש 26 פסוקים, ס'איז basically גרינגע פסוקים, ווייל ס'איז היסטארישע פסוקים, די פסוקים זענען הייליג ווייל ס'איז די שבטי קה, און מ'זעט יעצט נאכדעם וואס מ'איז דורכגעגאנגען די גאנצע מדבר, אזויפיל אלע זענען אומגעקומען דארט אין די מדבר, די אלע יוצאי מצרים, אבער די נייע generation וואס גייט אריינגיין אין ארץ ישראל, זיי ווערן אויסגערעכנט יעצט דא, און מ'גייט אנהייבן ווייטער, מ' continue ט ווי מ'האלט אין פנחס, און ווי מ'האלט כ ו, פסוק י ח. אלה משפחות בני גד, דאס איז די משפחות פון בני גד, לפקודיהם צו זייער צאל 40 אלף, 40,000 וחמש מאות און 500, בני יהודה, די קינדער פון יהודה געווען ער ואונן. וימת ער ואונן, ער ואונן זענען געשטארבן בארץ כנען, אין לאנד, נאך אין לאנד כנען. ויהיו בני יהודה משפחותם, און די קינדער פון יהודה געווען לשילו, געווען משפחת השלוני, לפרץ משפחת הפרצי, לזרח משפחת הזרחי, ויהיו בני פרץ לחצרון, משפחת החצרוני, לחומיל, משפחת החומילי, החומילי. אלה, משפחות יהודה, לפקודיהם, 76,500, ס'איז געווען 76,500. בני יששכר, אדער ווי מ'גייט באלד זען, בני יששכר, ווען וויאזוי מ'קען עס ליינען ווייל די צווייטע סיען איז silent, אבער מ'קען עס זאגן, original איז בני יששכר, די קינדער פון יששכר, די משפחות, מיט זייער משפחה איז געווען תולו, משפחת התולוי, לפיבו, משפחת הפיני. זעסטו דא אינטערעסאנטע זאך, פיני הערסטו? ס'איז נישט, ווייל ס'וואלט געדארפט זיין לפיבו, משפחת הפיבוי. יא? הפובי. נישט הפיני, ווי קומט אריין די נון דא? נאר אינטערעסאנטע זאך וואס איז געווען, די בעל הטורים זאגט אז פינו איז לשון פונה, ווייל זיי האבן זיך געקערט צו תורה, די יששכר האבן געלערנט תורה, די פונה האבן זיך געקערט צו תורה. און נאכדעם די חזקוני זאגט אינטערעסאנטע זאך, אז ס'איז געווען א עבודה זרה דעמאלטס, וואס האט געהייסן פיבי, יא? איך מיין אזוי דאס איז געווען. ניין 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 sorry, מיש מיש מיך נישט. okay, ווייטער פיני, הערסטו? איז ווייל זיי האבן געקערט צו תורה, פיני ווייל זיי האבן זיך געקערט צו לערנען תורה. מען זעט עס דא אפענערהייט דא. בחורים זיי האבן זיך געזעצט לערנען, וואס? איך האב נאך א רמז, אייניקל פון בני יששכר. אה, ביסט אייניקל פון בני יששכר? ממש, זעסטו משפחת הפיני קומט פון בני יששכר. ממש, ס'איז א אפענע קלארע פסוק. נאך די נעקסטע פסוק, לישיב משפחת הישיבי. קוקסט אריין די אלטע צאל פון פאריגס מאל זעסטו נישט ישיב, דו זעסט יוב, י ו ווייס. דאס זאגט די חזקוני אז די י ו ווייס האט איז געווארן עבודה זרה, ס'איז געווען עבודה זרה וואס האט געהייסן יוב. און זיי האבן זיך נישט געוואלט רופן עבודה זרה, האבן זיי זיך געטוישט און מ'לייגט א שין דארטן, האבן זיי לישיב. זיי האבן זיך געקערט צו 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 זיי האבן זיך געקערט צו ריכטיגקייט, צוריקגעקערט מיט משפחת הישיבי, זיי האבן געוואלט זיין פון די ישוב, פון די ישיבה בחורים, נישט קיין עבודה זרה בחורים. אסאך מאל זעט מען אזאך, למשל די צעהלימע מוסדות, צעהלים, עס האט נישט געהייסן, די שטאט האט נישט געהייסן צעהלים, די שטאט האט געהייסן נאך עפעס א געטשקע, נאך עפעס א עבודה זרה. ער האט זיך נישט געוואלט רופן אזוי ווי די עבודה זרה. עס איז געווען אסאך וואס וואס האבן זיך גערופן, למשל סעינט פעטער, סעינט דזשארדזש, סאטמארי איז עפעס א אנדערע זאך. but ס'איז דא אפאר וואס זיי ווערן אנגערופן על שמו פון א כאילו פון דאס, אבער ס'איז געווארן נשתנה, למשל סאטמאר האבן זיך גערופן סאקמער, טאקע וועגן דעם, געבן א טויש אביסל, אבער למשל די אלע, ס'איז געווען וואס האבן זיך גע change ט אז ס'זאל ווערן אזויווי א שינוי, so צעהלים האט זיך געטוישט צו ציילעם, צעהלים. עס איז אוועקגערוקט. כ'דענק שוין נישט פונקטליך די history פון דעם, ווער ס'ווייסט יא, זאל מיר אריינרופן, קען ער נאך מאכן א טעות דא, און אויב יא, חטאתי. ליושב משפחת הישיבי, הישיבה, לשומרון, לשומרון משפחת השומרוני. אלה משפחות יששכר, אה, so דאס האט מיך דערמאנט, אז יששכר האט אוועקגעגעבן זיין צווייטן שיען פאר ישיבי. so די שיען, דער געווען האט מען אנגערופן יששכר, נאך דעם צווייטן שיען האט מען אים געגעבן, דאס איז געווען די חזקוני. דאס געשענט ווען מען האט א תענית און מען פארגעסט די אלע זאכן. לפקודיהם 360,300. בני זבולון למשפחותם לשעיר משפחת הסרדי, לאילון משפחת האילוני, ליחלאל משפחת היחלאלי, אלה משפחות הזבולוני, לפקודיהם 60,500, 60,500. בני יוסף משפחותם, די קינדער פון יוסף צו זיין משפחה איז געווען מנשה ואפרים. זעסטו דא איז אנדערש ווי פאריגס מאל האט מען גערעדט אפרים און מנשה. קודם כל ווייל מנשה האט איבערגעלעבט, איך מיין. איבערגע נו ווי זאגט מען עס? איבערגעשטיגן, זייער גוט, שכוח. זייער number האט איבערגעשטיגן ווי אפרים, סאו זענען געווארן יעצט מער. און דא נאך אפאר פשטים וואס ווערן דערמאנט אין די מפרשים. בני מנשה, די קינדער פון מנשה, למכיר משפחת המכירי, און מכיר הוליד את גלעד, מכיר האט געהאט גלעד, ולגלעד משפחת הגלעדי. יעצט גיי איך, איך פאר מענטשן, נעקסטע וואך גיי איך אוועקפארן, איך גיי אויף אינדיע, אויף הודי, און דארטן איז דא א קבוצה אידן וואס זיי רופן זיך די בני מנשה. זיי זאגן אז זיי זענען אנטלאפן נאך די צייטן פון זענען זיי אוועקגעגאנגען, ס'איז געווען עפעס א שיף זענען געפארן, ס'איז דא דריי דריי tribes אין אינדיע, דריי אידישע פלעצער מענטשן, ס'איז דא איינס וואס זיי ווערן אנגערופן וואס האבן א היסטאריע אז זיי זענען געפארן מיט א שיף אמאל אין ים יענעם ים, די שיף האט זיך די האט זיך אינמיטן צוטיילט און צוטראנקען whatever און מ'האט געכאפט, מ'האט זיך מציל געווען אפאר אידן, אפאר מענטשן זענען אנגעקומען אויף א אינזל דארטן, און זיי האבן אנגעהויבן דאס לעבן אויף דאס ניי, און פון זיי איז ארויסגעקומען א גאנצע שבט פון אידן, וואס עד היום הזה טוען זיי נאך אלץ אידישע זאכן, זיי זענען נישט, זיי ווייסן נישט צופיל, אבער געוויסע זאכן וואס זענען געבליבן עד היום הזה, זיי, זיי, זיי מאכן ברית מילה, זיי זאגן שמע, זיי האלטן שבת, און זיי זאגן שמע ישראל. און לעצטנס האבן זיך שוין יא אפאר אידן אנגעהויבן דארטן צו אהינקומען און און אביסל מער מקרב זיין און אויסלערנען אביסל די ענינים, הלכות, רעזשוואלקעס, מיט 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 ענינים וואס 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 זיי האבן נישט געוואוסט פארדעם. דאס איז די בני מנשה. די נאך זיי ווערן אנגערופן, זיי רופן זיך בני ישראל, נאכדעם די בני מנשה, נאכדעם די קאטשי. ס'איז דריי מיני אידן, איינס פארציילט אז זיי זענען נאך פון די חורבן בית ראשון זענען זיי אנגעקומען דארטן, און און איינס זאגן זיי זענען פון עשרת השבטים פון די שבט מנשה זענען זיי אנגעקומען דארטן, so מען רופט זיי, זיי רופן זיך די בני מנשה, so דאס. איך וויל וויסן מער היסטאריע as I'm going there, וועל איך מערצעשעם share ן דארטן, האפענטליך וועל איך קענען record ן פון דארטן געהעריג, און ארויפ load ן, די עיקר איז ארויפ load ן ווייל איך ווייס נישט וועלכע remote פלאץ איך וועל אנקומען דארטן, so איך וועל מערצעשעם פאר, איך וועל פארלערנען אביסל פאראויס אז כדי ווען איך קום אן צו א פלאץ ווי ס'איז דא WiFi עס ארויפשיקן אויף די מוסדות, און דורך די וואלן כוואליעס פון די הימלען העט מען עס פארשפרייטן איבער די גאנצע וועלט. אלה בני גלעד אי עזר משפחת האי עזרי ולחלק משפחת החלקי ועשריאל משפחת העשריאלי ושכם משפחת השכמי ושמידו משפחת השמידואי וחפר משפחת החפרי וצלפחד בן חפר די צלפחד איז זייער famous געווארן פארוואס? ווייל לא היו לו בנים, ער האט נישט געהאט קיין זון, כי אם בנות נאר טעכטער, ושם בנות צלפחד, און זיי האבן די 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 בנות צלפחד זענען געווען די ערשטע וואס האבן זיך אנגענומען פאר די פרויען, אז די פרויען האבן אויך rights, women's rights איז נאר א היינטיגע פראגרעסיוו זאך, זיי זענען אזוי אזוי פארשפעטיגט, די אידן זענען געווען די ערשטע וואס האבן געהאט women's rights, די אידן האבן די ערשטע געוויזן אז פרויען האבן רעכטן, און נישט סתם רעכטן, נאר פרויען, די מאן די פרשה, אזוי ווי די זון, וואס האבן נישט געהאט קיין זון, האט מען געזאגט עטס גייט מיט די מאן דא, און אזוי ווי צו זען די פסוק, זעט עס דא? ניין, אונז האבן שוין געלערנט וועגן דעם, אדער מ'גייט צו לערנען וועגן דעם, איך האב מיך פארגעקוקט שוין, ניין, אונז האבן שוין געלערנט, אז ער געבעטן דעם אייבערשטן, אה, מ'גייט עס באלד לערנען? okay, איך בין שוין צומישט אביסל. אה, יא, יא, באלד גייט מען עס לערנען אין קאפיטל כ"ז. וואס איז געווען דארט מיט די בנות צלפחד, אז זיי האבן אויך געבעטן, אונז דארף מען אויך א פלאץ וואו צו קענען וואוינען, ווייל אונז האבן נישט קיין זון, ווייל איך האב נישט קיין בארד, וואס ס'גייט פאר, און גלייך האט משה רבינו געבעטן די אייבערשטן, די אייבערשטער האט געזאגט, כן, בנות צלפחד, זיי זענען גערעכט, און אזוי איז געווען טאקע. און וויאזוי האבן זיי געהייסן די טעכטער? די famous טעכטער וואס זיי האבן אריינגעלייגט אין די תורה, מחלה, נועה, חגלה, מילכה און תרצה. איך ווייס נישט וויפיל היינט מען געבט נאך אזעלכע נעמען. מילכה איז מלכה אפשר? תרצה האב איך שוין אויך געהערט. תרצה האב איך שוין געהערט. מחלה האב איך שוין אויך געהערט. מחלה האב איך שוין אויך געהערט. נועה? נועה? נועה איז דא, ס'איז דא עפעס א. ס'איז דא אין די Israeli מיין איך איז ערגעץ נועה. חגלה האב איך קיינמאל נישט געהערט. חגלה. יאסי ראזענבערג מיט חגלה פרעמאוויטש. א שידוך. ירושה? עס באקומט בירושה. אפשר טאקע נאך דאס בנות צלפחד וואס זיי האבן באקומען ירושה. מחלה נועה חגלה מילכה און תרצה. okay. ווייטער. אלה משפחות מנשה ופקודיהם 752,700. 52,700. זאגט דער פסוק ווייטער, אלה בני אפרים למשפחותם, דאס זענען די בני אפרים למשפחות זיין משפחה, לשותלח, משפחת השותלחי, לבכר משפחת הבכרי, לתח משפחת התחני, ואלה בני שותלח, אז דא גייט מיט א ו', ואלה בני שותלח, פארוואס? לערן, משפחת העירוני, ironically, איירוני. איז פון זיי איז ארויסגעקומען ירבעם בן נבט? ריזיגע משפחה. ירבעם. עפעס האב איך געזען ערגעץ, okay. אלה משפחות בני אפרים לפקודיהם שניים ושלושים אלף 32,000 וחמש מאות אלה בני יוסף למשפחותם. זיי גייען צוריק ביז יוסף זיין משפחה. בני בנימין למשפחותם לבלע משפחת הבעלי, לאשבל משפחת האשבלי, לאחירם משפחת האחירמי. אינטערעסאנטע זאך צו וויסן, אז בנימין האט געהאט 10 קינדער. און אלע 10 קינדער האט ער געגעבן נעמען נאך יוסף. עס האט נישט, ער האט נישט געגעבן יוסף, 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 יוסף. יעדער איינער געווען א רמז צו דערמאנען וועגן יוסף. בלע איז א שם ש בולע, איך ווייס וואס. אשבל, א שם ש אשבל. געפאנגען, דאס, אחירם איז אחי, מיין ברודער. רם איז דערהויבן געווארן. ווייל אחירם, דאס האט מען שוין געגעבן א נאמען. נאמען איז שוין געוואר געווארן אז ער איז, דאס הייסט לאחירם. ער זאגט, זאגט רש"י, היה אחי שירד מצרים. בעצם ווען ער איז אראפגעגאנגען קיין מצרים, זאל ער געהייסן plain אחי. נאר, אזוי ווי זיי האבן געזען, יוסף איז געווארן א משנה למלך, און ער איז געווארן דערהויבן אזוי, האבן זיי, האבן זיי גע change ט די נאמען צו אחירם, מיין ברודער איז דערהויבן. לשפיפם, דאס איז עכט מופם, זיי האבן זיך געטוישט צו לשפיפם. פארוואס אויכעט? וועגן השם שהיה יוסף שפוף בין האומות, אלעס וועגן יוסף. משפחת השפומי, לחיפם, וועגן ער האט נישט זוכה געווען צו זיין מיט די חופה פון יוסף. האט ער געזאגט, דאס איז זיין מיין חופה, אזוי ווי איינער וואס מאכט הכנסת ספר תורה, האט נישט קיין שידוך, מאכט הכנסת ספר תורה. לחיפם, משפחת החיפומי. ויהי בני בלע ארד וניימן משפחת הארדי, לנעם משפחת הנעמי. אלה בני בנימין משפחותם, זעהסט אז ס'פעלט פינף משפחות, האבן מיר שוין גערעדט וועגן דעם, אז פינף משפחות זענען אומגעקומען דארטן אין מדבר. ווי? אין ארץ ישראל? ניין. האבן מיר זיך געברענגט ארויף די עצמות, די עצמות? בית שמש? אין ירושלים? אין א דירה ערגעץ? ערגעץ לעבן א phone store? אינטערעסאנט דאס. so איך בין געווען ביי בילא און זילפא לעצטנס אויך, עפעס צווישן צוויי parking lots אריין א building אונטן, פלוצלינג זעט מען בילא און זילפא דארטן, I don't know ווי זיי זענען אנגעקומען דארטן, עפעס לעבן גאולה, איך ווייס נישט ווי, ווי זיי האבן זיי געוואוסט וועגן דעם, okay. בקיצור, עס איז מורא'דיג, די קברים וואס מען ווערט געוואר היינט, נאך מער ווי די ארי הקדוש. okay, אלה בני בנימין למשפחותם לפקודיהם חמשה ארבעים אלף ושמונה. אלה בני דן למשפחותם. לשיחם משפחת השיחמי, אלה משפחות דן למשפחותם. כל משפחות השיחמי לפקודיהם, ארבעה ושישים אלף, זענען געווען 64,000 וארבע מאות און 400. אה, זיי האבן אויספאסטן גרינגערהייט און געזונטערהייט, און ס'זאל שוין זיין די לעצטע טענות, און דאס זאל קומען שוין, דאס, מיט דעם זאל מען שוין גיין קעגן משיח צדקנו, במהרה בימינו, ברוך השם לעולם לעולם, אמן ו- אמן.